Sellega on esimene päevakorrapunkt ammendatud. Meie päevakorra teine punkt on arengustrateegia Tartu 2030 uuendatud versiooni heakskiitmine ja avalikule väljapanekule suunamine. Ja palun ettekandeks kõnetooli abilinnapea Jarno Lauri. Palun! Auväärt volikogu esimees ja head volikogu liikmed! Teie ette on jõudnud siis Tartu linna kõige nii-öelda peamisem, see tähendab ka kõige üldisem arengu dokument järjekordsele ülevaatamisele. Ja selleks, et me saaks sellest tööst, mis selle paberiga on tehtud, õieti aru, tuleb mul minna selle strateegia sünniloo juurde, sest kaugeltki mitte igal omavalitsusel taolist dokumenti ei ole ja eraldi nii-öelda visioonipaberit või strateegiat üldse ka seadus omavalitsustelt ei nõua. Tartus 99. aastal siiski leiti, et arengustrateegia on vajalik, et nii-öelda sättida natukene üldisemaid sihte, kui seda võimaldab see nii-öelda 4-aastase tsükliga käiv arengukava. Ja nii valmiski arengustrateegia Tartu 2012, mis siis 2005. aastal otsustati sihtida natuke pikemaja peale ja selle nii-öelda tolleaegse ülevaatamise protsessi tulemusena sündiski siis Tartu 2030. Nüüd täna seda teksti vaadates peame aru andma, et me ei ole teinud uut strateegiat. See protsess, mis meil täna on olnud, nii-öelda huvirühmadega, oma ametnikega, on olnud siiski selle olemasoleva arengustrateegia ülevaatamine ja kaas ajastamine. Nii nagu seda näeb ette Tartu enda arengudokumentide koostamise kord, et valimistsükli alguses nii-öelda põhilised arengudokumentid ka ülevaadatakse. Nüüd oluline võib-olla veel selle joonise juures, mis on tänuväärselt disainitud kellegi stuudio antenni poolt. Tuleb siin autorlus ka ära märkida, et linn ei ole seda ise teinud. On oluline siis vaadata, kuhu me positsioneerume selle arengustrateegiaga. See on kõige üldisem sihiseade. See on see paber, mille alusel me saame koostada oma arengukava, mis on siis juba täpsem rõhuasetus ja nii-öelda viis, kuidas nende visioonide, allvisioonide saavutamisele jõuda. Ja kõige konkreetsem, kõige lühema perioodi peale on siis eelarvestrateegia, kus on siis juba konkreetsed investeeringu projektid ja numbrid. Ehk et kui me vaatame sellist hierarhiat, siis täna me räägime nii-öelda tõesti sellisest kõige peamisest, aga kõige vähem konkreetsemast asjast. Nüüd vaadates veel seda arengudokumentide süsteemi, siis te teate, et eelmine volikogu koos siis põhimõtteliselt otsustas, et me üritaks kõik harukondlikud, valdkondlikud arengukavad koondada ikkagi linna arengukavasse. Siiski tänaseni on viis nii-öelda teema arengukava, mis tulenevad siis kas seadustest või on jäänud kehtima nii-öelda selle tõttu, et nende perioodid ei ole veel täis saanud. Et osadest me saame lahti ja selles mõttes lahti, et saame nad kaasata siis linna üldisesse arengukavasse. Osad on seadusega ette nähtud ja noh, neid me peame nii ehk teisiti eraldi dokumentidena pidama. Nüüd selle strateegia enda ülesehitus on ju üpris lihtne. Kõigepealt me räägime visioonist ja see visioon võiks olla siis see seisund, mis iseloomustab Tartu linna aastal 2030. Me oleme rääkinud allvisioonidest, mis on siis sisuliselt nii-öelda temaatilised visioonid. Neil on ka poeetilised või natuke vähem poeetilised pealkirjad, et rõhutada siis ühte või teist asja. Noh, näiteks
kui me räägime teadmuslinnast, mis oli siin eelmises versioonis, siis tänases versioonis me räägime kooli ja teadmuslinnast, et need on nii-öelda need rõhuasetused. Ja nende rõhuasetuste elluviimiseks on siis seatud strateegilised eesmärgid ja siis tegevussuunad. Nüüd selle ülevaatamise käigus sai otsustatud, et eesmärgiks võiks olla kompaktsem ja loetavam dokument. Selle tõttu on ta kaotanud oma nii-öelda paksusest cirka kolmandiku. Loodetavasti on ta siis ka kolmandiku võrra konkreetsem või arusaadavam. Nüüd mõningad üldised põhimõtted veel. Et siiamaani oli selles arengustrateegias siiski küllalt palju konkreetseid projekte, ettevõtmisi, asutisi, käitisi, mis iganes asju nimepidi ülesse mainitud, ja sellest tulenes siis häda, et kõik piisavalt väärikad asjad ei kippunud sinna ära mahtuma ja neid tekis juurde ja kõigil oli ambitsioon saada ära nimetatud. Mõnes mõttes läksime lihtsama vastupanu teed ja ütlesime, et nii üldises dokumendis ei peaks olema väga konkreetseid kunsti kultuuriprojekte või asutisi ära nimetatud, kuna need kipuvad ajas ka olema muutuvamad kui meie strateegia. Nüüd veel siis muutusi, nagu ka sellel slaidilt, mis teile kohe ette tuleb, on näha, on mõned allvisiooni pealkirjad muutunud ja nad on muutunud ja muudetud selleks, et anda teatud rõhkusid. Nii on ettevõtluslinnas saanud nutikas ettevõtluslinn, mis peaks siis viitama sellele, et me tahame näha Tartu majandust kõrge lisandväärtuse ja tehnoloogia mahukana. Kooli- ja teadmuslinna ma juba mainisin, see rõhutab seda, et lisaks ülikoolidele ja teadusele, mis siin tehakse, on Tartul ka eri roll Eesti koolihariduses. Ajalooliselt, aga seda enam ka täna. Ja omaette teema oli ja elukeskkonnaga, mis siiamaani oli mõeldud olema justkui modernne, aga modernne on oma olemuselt väga kitsas ja ilmselt siiski mitte kõige iseloomustavam sõna selle kohta, mis me oma linnakeskkonnal tegelikult soovime silmas pidada. Seetõttu need otsingud jõudsid selleni, et me tahame olla inspireeriv elukeskkond. Inspireeriv siis kõikidele nendele tegevustele, mis Tartu teevad. Nüüd visioon ise, selline väga üldine kirjeldus, et mis me Tartust tahame, on ju jäänud põhiosas samaks selle visiooni lahti kirjutamine, kes me oleme aastal 2030, muutus ka natukene konkreetsemaks, ehkki kõik oluline minu meelest jäi siia sisse. Nüüd viis eri linna on järgmise slaidi peal ära toodud. Nende valdkondade järgi siis tegelikult on üles ehitatud meie arengudokumentid, tegelikult ka meie eelarvestamine ja alates eelmisest aastast siis ka majandusaasta aruanded. Et kooli- ja teadmuslinna all, kus on viis eesmärki seatud, me räägime hariduse ja teaduse projektidest ja valdkonnast. Ettevõtluslinna all oma kolme eesmärgiga me räägime ettevõtluspoliitikast ja turismist. Elukeskkonna, ehk siis inspireeriva elukeskkonnaga linna all me räägime loodus- ja loodud keskkonnast, kommunikatsioonidest, transportist, meie mõistes siis linna majandusest ja linna ehitusest läbi kolme eesmärgi. Hooliv linn, nii nagu nimigi ütleb, sisaldab endas kodanikuühiskonda, hoolekannet, tervishoidu ja selle tõttu on siin ka neli eesmärki ning Tartule omaselt siis loovlinna puhul viis eesmärki kultuuri, spordi ja noorsotöö valdkonnas ja noorsotöö valdkond on nüüd tegelikult ka esmakordselt siia lisandunud eraldi selgelt piiritletud nii-öelda tekstina. Nüüd ma ei hakka väga detaili minema, kuna selle dokumendiga saame veel tulevikus edasi töötada, ükskõik ka siis arupärimiste
vastuste või avaliku arutelu vormis ja kindlasti järgmisel korral siis ka siin lugedes seda dokumenti uuesti. Aga tahaks siis ära märkida jällegi ühe joonise näol viis peamist nii-öelda läbimurde kohta, mis selle visiooni saavutamisel on määrava tähendusega. Ja nad ei ole omavahel hierarhias, sellepärast on nad ka nii-öelda ümarlaua äärde pandud, nad on omavahel seotud, üksteist nii-öelda abistavad ja üksteisest ka sõltuvad. Ja paraku, ükskõik kust otsast me hakkame teda lugema, seda ringi, siis ei tohi sellest välja lugeda, et miski on tähtsam või vähem tähtsam. Aga selge, et ligipääs ja ühendused on üks võtmevaldkond ja sellest on ju Tartu volikogu ka pikalt ja läbi mitme koosseisu rääkinud. Külastuskeskkonna atraktiivsus, mitmekesisus, ehk see, kuidas me oleme väljast tulijale kättesaadavad, silmapaistvad ja meeldejäävad. Aga natuke ka sisust, ehk siis õppikeskkond, mis peaks olema Eestis parim ja seda ka kõigil tasanditel. Ja omakorda tingima siis parima paiga ettevõtlusega alustamiseks. Ehk siis kõik see, kuidas me oma tugevused, milleks on see sama haridus, milleks on see sama inspireeriv linnakeskkond, kuidas me selle nii-öelda siis kasutame ära nii-öelda tegeliku töökohtade ja rikkuse loomise juures. Ja lõpeks siis tõepoolest see inspireeriv ja turvaline linnakeskkond, mis peaks olema see, mille tõttu inimestele meeldib siin olla, siin mõelda, siin luua ja töötada. Nüüd vaadates, mis juhtub selle protsessiga edasi. Kui nüüd volikogu täna strateegia selle versiooni heaks kiidab, siis läheb ta avalikule väljapanekule. Väljapaneku ajal on kõigil võimalus teha täiendavaid ettepanekuid. Komisjonides arutelude käigus on juba tulnud ka tegelikult esimesi ettepanekuid, mis on ootamas oma aega. Nüüd neid kõiki laekunud ettepanekuid linnavalitsus arutab. Me oleme öelnud ka komisjonides, et valdkondlikult me tahaks kõik laekunud ettepanekud ja kogu selle nii-öelda valdkonna peatükiga komisjonidega koos läbi käia ja läbi arutada. Ja jõuda siis strateegia lõpliku versioonini, mis tuleb siis kehtestamiseks linnavolikogule. Ja sellega ma ka lõpetaks oma ettekande. Aitäh, palun, kas ettekandjal on küsimusi? Kolleeg Tõnis Lukas ja siis kolleeg Jaak Nikul. Ja aitäh, lugupeetud juhataja. Lugupeetud abilinnapea. Kodanikuna ma olen nüüd küll kindel, et kui meie eesmärk on keskkonnasäästlik mõtteviis, selle juurutamine kõigis võimalikes majandusharudes, mis meil siin on, siis edaspidi lindeb kõik selleks, et ka kõik energeetilised otsused, mis linna territooriumil tehakse, on ka väga keskkonnasäästlikud eelkõige. Aga mul on küsimus ühe mõiste kasutamise kohta. Valglinnastumine minu teada on mõiste, millega kirjeldatakse linnast välja linna ümbrusesse elanikkonna valgumist ja ka elamuehituse ja tegevuste valgumist. Me oleme sellel teemal siin vist isegi eelmisel korral rääkinud koostööst ümbritsevate omavalitsustega. Nüüd meie dokumendis on punkt. Linnaelu korraldades piiratakse stihilist valglinnastumist. Milliseid mehanisme linn omavalitsusena saab kasutada, et piirata linnast välja valgumist? Stihiliselt. Põhimõtteliselt kõik, mis on koordineeritud meiega koos kõlastamata, võib olla stihiline. Ega põhiline viis, kuidas me seda teeme ja saame teha, on tegelikult läbi maakonna planeeringu, läbi selle protsessi, kus me koos naabritega oleme sunnitud arutama läbi ja leidma siis kompromissi asustuse suunamise osas.
Täna on maakonnaplaneering menetluses, koostamisel ja võib-olla üks kõige kesksemaid kohti lisaks taristu asjadele ongi asustuse suunamine, tiheasustusega alade defineerimine ja kõik siis sellega seonduv. Nii et meil, nagu juba korra siin on ka juttu olnud, sellist rusikaõigust nii-öelda ei ole, et me tugevama positsioonilt midagi ütleme oma naabritele. Küll on meil õigus ja kohustus läbi maakonnaplaneeringu arutelude jõuda mingi vastastiku rahuldava tulemuseni. Lisaks sellele, nii nagu juba juttu on olnud linna üldplaneeringu algatamise juures, me täna ütleme liiklusuuringuid ettevalmistades, neid hankeid ettevalmistades, näeme, et me peame vaatama piirkonda natukene laiemalt, mitte ainult linna piires. Ehk me räägime täna ikkagi kuskil Tartu linna ja siis cirka 20 minuti autosõidu kauguse ala kaardistamisest ja läbitöötamisest, näiteks ühistranspordi võtmes või sotsiaalse taristu võtmes. Ehk selliseid nii-öelda pehmeid meetodeid meil siiski on. Aitäh, kolleeg Jaak Nigul, palun. Aitäh. Tunnistan ettevõtjana, tunnen ennast lausa kõrvust tõstetuna, et kui seni olime lihtsad ettevõtjad, et siis nüüd saame olema nutikad ettevõtjad, ehk siis saab olema nutikas ettevõtlus linn. Aga siis sellisel juhul tahaks teha ka veel sellise ettepaneku, et võiks siis nimetada ka, et näiteks, et meil on nutikas linnavalitsus. Et siis, noh, ma arvan, et nutikas ettevõtlus eeldab kindlasti nutikat linnavalitsust, nii et pange see ka kindlasti sinna sisse. Väga hea ettepanek, ma olen, ei saa rohkem nõus olla. Tähendab, parandus ettepanekud palun ka kirjalikult, muidu neid ei menetleta. Aitäh, palun, kas on veel küsimusi? Kolleeg Imre Mürk, palun. Palun üks nutikas küsimus. Austatud ettekandja, et üks täpsustav küsimus, et siin on seatud väga ladusad väljakutsed, millele siis linn peab vastama ja üks nendest on siis julgeoleku väljakutse 7. leheküljel alapunkt 7 ja siin otseselt viidatakse vajadusele tugevdada Läänemere regiooni julgeolekut läbi teaduslahenduste, et kuidas te seda mõtlesite või mõtestate? Et see on 7. lehekülg. Aga seda tulebki niimoodi mõtestada, et Tartul kui teaduslinnal, ülikoolilinnal, kultuurilinnal, kellel on väga palju kontakte, mitte ainult oma lähemate naabritega, aga laiemalt siin piirkonnas, tuleb läbi nende kontaktide panustada sellesse piirkonna julgeolekusse. Et minu meelest on see siin suhteliselt lihtsalt ja üheselt arusaadavalt öeldud. Kui me räägime üksteisega, siis on meie olud turvalisemad kui siis, kui me ei räägi üksteisega. Nii, aitäh. Kolleeg Jüri Otsalm, palun. Selle dokumendiga seonduvas, et kuna seda dokumenti vaadatakse iga 4 aasta tagant üle, siis kas te olete kaardistanud või määratlenud, mis siis on need suuremad vajakud seniselt selle strateegia ellu viimisel. Ehk et me peaks ju määratlema selle nii-öelda positsiooni, kuhu siis näiteks viimase 4 aasta jooksul on jõutud ja mis on need näidikute muutused. Aitäh! Võib-olla selle paperi juures ehk kõige keerulisem on olnudki see monitooring. Ja kui te vaatate, siis meil on täna siin eraldi lisa, kui ma õieti mäletan, siis lisa 5, mis on siis üks loetelu arenguseire näitajatest, mis siis peaks võimaldama meil edaspidi kasutades täna kogutavaid andmeid ja statistikat saada ülevaadet siis arengu suundadest, kuhu poole me oleme jõudnud. Nüüd siiani, ja see on siis nüüd niimoodi, et on, see on 9 näitajat iga siis strateegia allvisiooni hindamiseks, plus siis 5 sellist üldist demograafiaga seotud näitajat. Nii nagu ka komissioni aruteludes juttu oli,
on kindlasti see lisa asi, mis järgmiseks korraks, kui me siia volikokku jõuame, muutub konkreetsemaks selles mõttes, et me seame teatud lähtetasemed ja võib-olla mingisugused siht suunad selle osaks. Siiamaani on seda üritatud monitoorida, samamoodi on olemas üks mingi loetelu mingitest näitajatest, mis 2009. aastal linnavalitsus ise endale võttis, mida me ei ole avalikult selle dokumendi osaks teinud ja mis just liiga palju ei näitanud, sest ütleme üks näide, et seal oli kanaliseerituse nagu, osakaal, eks ole, ja see oli viimastel aastatel, kui Tartu Veevärk oma suured projektid lõpetas ikkagi 99,9, et ega ta ikkagi üle saja nii ehk teisiti ei lähe, nii et eks need indikaatorid ka muutuvad sõltuvalt sellest, kus me asume. Nii et nende lisa viies toodud näitajate põhjal me arvame, et mingid üldised suundumused, kuidas me oma seatud siis visioonide poole liigume, saame kätte. Aitäh, palun, kas on veel küsimusi? Kolleeg Jüri Otsalm, pool sekundit enne, teine küsimus ja siis Tõnis Lukas, palun. Küsimus lisa neljas inspireeriva elukeskkonnaga linna nii-öelda tulbas on toodud selline roll omavalitsusel jätkub maa munitsipaliseerimine. Et ma küsiks, et mis ulatuses, kui palju selleks ressurssi on ja mis on ikkagi need põhjused selleks? Aitäh. Ressurssi vaba maa või nii-öelda reformimata riigi maa näol meil linnas on. Nüüd ise asi on ka see, et me kõik teame, et Vabariigi valitsus ei ole ülemäära entusiastlik selle maa andmisel omavalitsustele, just nimelt arenduseesmärkidel andmiseks. Nii et täna me kindlasti tegutseme edasi kõige selle osas, mis puudutab transportimaade ja üld sihtotstarbega maade munitsipaliseerimist ja siin see protsess on selline, mida jätkub veel mõneks ajaks. Aga kindlasti jätkuvalt on linn, kuidas öelda, huvitatud sellest, et saada ka arendustegevuseks vajalike maid. Ükskõik, kas see on siis sarnaselt näiteks meie nende tööstusparkidega seda laadi tegevuseks või näiteks ka elamuarenduseks, nii nagu on täna näiteks Uppilinnas mingid krundid olemas linna. Et me oleme jätkuvalt, soovime seda, et linn oma territooriumil neid maid saaks kasutada ja saaks suunata nende kasutust. Aitäh, kolleeg Tõnis Lukas, palun. Aitäh, austatud juhataja, lugupeetud abilinnapea. Kui me kasutame kindlat kõneviisi, siis see tähendab, et meie seisukoht on kindel. See on kõva sõna. Kui me loeme üles Tartule olulisi institutsioone, siis strateegias ja oleme kindlad, et nende säilimine on ka strateegiliselt tähtis, siis me peaksime olema valmis nende eest seisma. Tartus on Eesti juhtivad kõrgkoolid, Tartu ülikool, Eesti maaülikool, see on selge. Tartus omandatakse kõrgharidust, siin on loetletud, millist laadi kõrgharidust, ka rakenduskõrgharidust Tartus omandatakse. Sõjaväelist, lennundus, rakendusliku kunsti ja tervishoiu kõrgharidust. Kõik need otsused, et selliste kõrgemate koolide, riiklike koolide siia Tartusse tegemine on olnud konkreetsed otsused ja on tihti tehtud siis, kui valitsuses on Tartut hästi tundvad jõud olnud. Nüüd olukorrad muutuvad, suhtumised, üliõpilaste arv nii edasi. Kui me paneme selle strateegia üheks selgeks positsiooniks, kas see tähendab ka seda, et kui näiteks riik võtab kaalumisele ja otsustab osa nendest rakenduskõrgharidust, nendest vastavatest arvudest, see on puht teoreetiline lähenem, et need ei ole jätkusuutlikud eraldi õppeasutustena. Kas see tähendab, et linn, kes peab oluliseks nende säilimist, taotleb ja võtab nad üle munitsipaal õppeasutustena. Nii nagu see ei olnud küll hädaolukorras, aga põhimõtteliselt riiklik kutsehariduskeskus või riiklik kutseharidus tehti Tartu munitsipaal kutse õppekeskuseks. See on täiesti võimalik käik.
Kui me kindlalt näeme strateegiliste üksustena neid õppeasutusi, kas see tähendab, et kui riik teeb teise käigu, me teeme nendest munitsipaalõppeasutused? Vaadates seda viidatud loendit, kus on Tartu Ülikool, Maaülikool, Balti Kaitsekolledž, Lennuakadeemia ja Tervishoiu Kõrgkool, siis ma julgen öelda, et ma julgen öelda, et kõigi nende puhul on tegu pelgalt siiski teoreetilise võimalusega. Kui mingi selline nii-öelda olukord peaks saabuma, siis ma usun, et enne kõike on see küsimus Tartu linna volikogule. Aga pigem tuleb Tartul oma mõju, mitte ainult linna, noh, enne kõike linnana, aga nii-öelda ka meil igal ühel omas sfääris kasutada selleks, et sellist teoreetilist olukorda noh, ei tekiks. Eks ole. Et arvata, et me maaülikooli suudame munitsipaalülikoolina üle võtta, on, ma arvan, suhteliselt utoopiline. Nii et ma arvan, et see oli teoreetiline küsimus ja teoreetiline olukord ja selleks ka jääb. No ma usun, et ka haridusministeeriumit me ei suuda ise pidada. Aitäh. Kas on veel mõni nutikas küsimus, kolleeg Nigul? Palun. Mul on küsimus punkti 5.2 kohta, veel kord see Tartu on nutikas ettevõtluslinn. Siin on niisugune kena lause, et tihe koostöö teadus- ja arendusasutustega võimaldab ettevõtetel osaleda uute tehnoloogiate väljatöötamises ja kasutusel võtus. Et millest teil tuleb selline väga absoluutne välja, et võimaldab? Sellepärast, et tunnistan minu isiklik koostöö katse 4 Eesti ülikooliga, seni on ikka täiesti läbi kukkunud, huvi ei ole. Et kuidas te väidate, et võimaldab? Kas me teistmoodi ei võige enam? Vaat, siin ongi nii, et siin, aitäh selle küsimusest, et see annab võimaluse natuke seletada siiski selle dokumendi nii-öelda struktuuri ja sõnastust. Tegu on nii-öelda sõnastatud allvisiooniga. Ehk see on see olukord, kus me tahame olla aastal 2030. See ei ole olukorra kirjeldus, vaid see on selle olukorra kirjeldus, kuhu me tahaksime jõuda läbi oma tegevuste, läbi selle, mis teeb linn, läbi selle, mis teeb linn oma partneritega ja läbi selle, mida teevad partnerid. Täna tõepoolest, noh, see on probleem, eks ole. Selleks ta arengustrateegias nii-öelda nimetatud ongi ja selleks on ka need alaeesmärgid ja tegevussuunad, et me jõuaks selleni, et see võimaldaks nii-öelda otseselt anda panust meie lisandväärtusesse. Aitäh, palun, kas on veel küsimusi? Küsimused on selleks ringiks ammendatud. Aitäh ettekandjale ja kaasa ettekandjaks on sõna arengu planeerimiskomisjoni liikmel Toomas Kapil. Palun. Tere, austatud volikogu esimees. Ja volikogu liikmed külalised arengu planeerimiskomisjoni ja linnametskomisjoni ühiskoosolekul oli pikk ja tõsine arutelu ja otsustati seda eelnõu toetada suunata avalikusele. Aitäh. Aitäh, palun, kas kaasettekandjale on küsimusi? Kõik küsimused on juba ära küsitud. Aitäh, kaasettekandjale küsimusi ei ole. Palun sõnavõtuks kõnetooli kolleeg Jüri Kõre. Lugupeetud volikogu esimees, lugupeetud volinikud ja külalised, ma tahan paar mõtet seoses selle arengukavaga välja öelda, et miks komisjonis ma küsisin ettekandjalt abilinna pealt, et kuidas me peaksime seda dokumenti käsitlema, kui me näiteks fraktsiooni poolt tahame ettepanekud teha. See on suhteliselt ladus ilukõneline dokument, kus konkreetse formuleeringu taha küüsi saada enamasti on väga keeruline, et aru saada, mis sellega nagu soovitakse ja lubatakse. Ja siis vastus ei olnud sõnasõnaliselt niimoodi, aga mõte oli selline, et kui teil on fraktsioonis häid luuletajaid, siis te võite muidugi ettepanekud teha, aga kui ei ole, siis nagu ei ole mõtet pingutada. See ei olnud sõnaliselt niimoodi. Nüüd ma tahan öelda neli mõtet.
Esiteks, seos erinevate dokumentide vahel. Ma leian, et see on ikkagi oluline. Ja miks, et siin samas selles alguse osas, mis on pealkirjastatud tuleviku väljakutse tartlastele, on üks punkt, punkt 2.3, kus öeldakse, et toimub Tartu linnaruumi arukas kasutus ja linnapiirkonna põhine planeerimine. Ja ma võtsin lahti siis selle meie dokumendi, millega me algatasime uue üldplaneeringu läbitöötamise ja otsisin sealt sellest dokumendist, kus me oleme siis see osa, kus volikogu andis ülesanded seoses üldplaneeringu koostamisega. Ma püüdsin leida siis sealt seda formuleeringut, kus öeldakse, et üldplaneering peab lähtuma siis sellest arengustrateegiast, peab olema linnapiirkonna põhine planeerimine. Ma ei leidnud seda. Võib-olla ma olen kaotanud oma ridade vahelt lugemise oskuse, mis mul kunagi nõukogude ajal oli, aga otse sõnu teksti sellist formuleeringut ma ei suutnud välja lugeda. Et milline on siis ikkagi erinevate dokumentide omavaheline seos? Ja siin oli ilus pilt siis maailm 21. sajandi alguses, eks ole, kus olid üles loetud kõik asjad, millest me lähtume, sealt kuskilt mingist rahvusvahelisest olukorrast, eks ole, ja Läänemere strateegiast ja meie siis nende detailplaneeringuteni ja muude asjadeni, eks ole. Ja kui see pilt oli ees, siis oli just Tõnis Lukase küsimus, millele tuli vastus, et me lähtume maakonna planeeringust. Seal nende dokumentide hulgas maakonna planeeringut ei olnud, eks ole. See on mõte, mis seostub siis selle tegevuse süsteemsusega, mida me harrastame, eks ole. See tegevus ei ole süsteemne ja järelikult oli abilinna peal õigus, et meil ei ole väga palju mõtet pingutada selle dokumentiga. Nüüd teine mõte, mis seostub siis erasektori, eravõttevõtlusega ja muuga, eks ole. Siin on mitu korda kasutatud neid formuleeringud, siis innovatiivne ettevõtlus, tegelikult üks formuleering oli ka, et meie ettevõtjad on sotsiaalsed, eks ole. See on tore, tegelikult on olemas selline mõiste sotsiaalne ettevõtlus, mille iga mees annab ise nagu sisu, eks ole, teiste sõnadega väga suurt kokkulepet ei ole. Minu arust, kui me ütleme, et Tartu ettevõtjad on sotsiaalsed, ma nüüd väga kahtlen, et kas kõik Tartu tuhanded ettevõtjad, neid on õnneks päris palju, osalesid selle arengukava väljatöötamisel ja kas nad teavad, mida neil toodatakse, mis selle mõiste nagu sisu on, eks ole. Kui meie, ainult meie seda mõistet teame, siis tegelikult oleks viisakas ikkagi välja öelda, mis me ootame siis, kas seda, et ettevõtjad loovad oma tööruumidesse laste mänguruumideks ole, et saaksid vanemad lapsi tööle kaasa võtta või näiteks korraldatakse sellist kogukonna hoolekannet, mida ma tean, mõned ettevõtted harrastavad, et tellitakse oma töötajatele lõunasöök ja siis selle lõunasöögi nagu tellimuse hulgas on ka selle ettevõtte ümbruskonna üksi elavad teakate inimeste jaoks söök, eks ole, kes tulevad sinna ettevõttesse järgi. Sellised asjad toimivad, eks ole. Soovime me siis seda laiendada või soovime midagi muud. Minu arust me peame nagu suutma teisele osapoolele ja ettevõtjad on igal pool väga oluline osapool, eks ole, kellega koostööd tehes me peame ikkagi hästi läbi võtlema, mis me ootame, eks ole. Peame välja ütlema, mis me neil tegelikult ootame, mitte selle kassikomber ümber pudu nagu keerutama. Nüüd järgmine moment on, meil on siin ilus formuleering, et meil on õnnelikud kodanikud, eks ole kuskil oli. Nüüd tegelikult väga hästi kõlab, eks ole, ja mina tahaks olla ka õnnelik kodanik ja paljud teised. Aga nüüd, kui me hakkame vaatama, siis kuidas need õnnelikud kodanikud Tartus elavad, need üksikud formuleeringud, mis on siin tekstis, siis need õnnelikud kodanikud, mis nad meil kõige rohkem saavad, see on toetus. Et nad on õnnelikud, aga nad ei saa oma eluga hakkama. Nii subjektid saavad toetust, kui ka inimesed saavad toetust. Et mul kahjuks jätku aega, mul kuluks ilmselt 3 minutit, see on siis repliigi aeg, kui ma loeksin ette kõik need subjektid, kes meil saavad toetust, eks ole. Et algab siis millega? Algas siis sellega, et 1 minut lisaaega. Jah, et kõigepealt siis me toetame tööelus osalemist. Et see, need, kes käivad tööl, need saavad preemiana toetus. Toetame tööelus osalemist, see on esimene toetamise lause, eks ole. Järgmine toetamine tuleb siis, toetame õendusabi ja perearstiabi, eks ole.
Nii, siis edasi toetame omastehooldajad. Noh, aru saada, ei ole midagi hullu. Siis edasi järgmisena toetame loovisikuid. Loovisikud me toetame eriti, sest neile me loeme loovisikute vajadustele vastava toetussüsteemi. Teised toetussüsteemid ei ole subjektide vajadustele vastavad, aga loovisikud saavad vastavalt vajadusele. Edasi siis toetame saavutusspordis osalejad. Siis toetame kultuuris ja spordis osalejad. Siis toetame aastaringset mitmekesist kultuuriprogrammi. Nii edasi, huviharidust ja nii edasi. Lõpuks toetame noorsood ja kättesaadavust. Kui oli siis selle eelarve arutelus, me tegime ettepaneku toetada noorsood ja kättesaadavust 30 000 euroga, selle lükkas saal tagasi. Nii, kas ma olen siis selle samuse sõnavõttu ja repliigi ajaga ammeldanud? Repliiga aega veel ei ole. No, okei, okay, aga siis ma panun repliiga aega. Kas saal on nõus, et me lubame Jüri Kõrel ära öelda ka repliigi no, aja? Ollakse nõus, palun. Nüüd ma ikkagi mõtleksin kahe formuleeringu omavahelise kooskõla üle. Õnnelikud, aga vaesed kodanikud, eks ole. Õnnelikud kodanikud ei vaja nii suure sulgast toetust, nagu me siin lubame, vaid nad saavad valdavas osas oma eluga ise hakkama, eks ole. Ja viimane neljas mõte, mis seondub indikaatoritega või nende näitajatega, et ma küll soovitaks nagu nende indikaatorite üle tõsiselt mõelda, ega need eelmised ei olnud väga head, aga need ei ole isegi head, mis siin praegult on. Ma toon konkreetse näite, et kuskil oli selline indikaator siis nagu subjektiivne rahulolu siis oma tervisega ja kuidas seda indikaatorit või seda näitajat mõõdetakse, inimesed ütlevad, kas nende tervis on väga hea rahuldav või halb, eks ole nii. Ja meil on pilt selline, et 10 aasta andmed 2002 meie inimestest 13% ütlesid, et nende tervis on halb. Siis kui majanduses läks väga hästi, aastal 2006 ütles 10%, et tervis on halb, 3% tervis oli paranenud, eks ole. Nii, siis tuli majanduskriis, 2009 ütles uuesti 13% inimesi, et nende tervis on halb, eks ole. No, miks nad niimoodi ütlesid? Sellepärast, et eriarstiabi järjekorrad pikenesid ja inimesed tundsid kohe, et nende tervis läks halvemaks. Ja sealt edasi on see näitaja jäänud samale tasemele, 13% oli see viimane näitaja ka, eks ole. Ehk me kasutame näitajat, mida me peame tõlkima nagu teiste näitajate kaudu, see näitaja sõltub nagu teistest, eks ole. Samal ajal meil on olemas objektiivne näitaja, keskmine oodatav eluiga, eks ole, ja keskmine oodatav eluiga siis sellel perioodi algusel 2002 oli 71 aastat, siis 2006, mis ma tõin selle näitaja, kus halba tervist oli kõige vähem, siis oli tõusnud keskmine oodatav eluiga 73 peale, 2 aastat olid lisandunud. Siis kui tuli majanduskriis, see näitaja ei langenud ja tänaseks päevaks ta on ilusti üles näinud 76 peale. Et kasutame ikka objektiivseid näitajaid, kui me tahame oma siis seda arengut kirjeldada noh, tõsiselt, aga mitte selliseid näitajaid, mida peab teiste kaudu nagu tõlkima. Aitäh! Aitäh! Ma usun, et kolleeg Jüri Kõre tudengid on õnnelikud inimesed ja hetkeks saime ka meie olla Jüri Kõre tudengite rollis. Aitäh! Selles ei olnud irooniat. Head kolleegid, sõnavõtte ei ole rohkem palutud. Kas on repliigi soove? Kolleeg Kadri Leetma. Head kolleegid, ma pean vajalikuks öelda seda, et ma seda protsessi väga hindan, mis on toimunud, et loomulikult, kui selline dokument juba olemas oli, siis oli see vaja ka kaasajastada ja niimoodi, et kui me loeme, et me saame aru, et ta on tänases kontekstis. Aga 1900. aastast on aeg mööda läinud ja see vorm, kuidas inimesi ja Tartu kogukonda kaasata tollal oli üks ja täna on see teine. Ja kui meil nüüd seda dokumenti läheb vaja järgmisena, pärast järgmisi kohalike valimisi, et teda jälle üle vaadata, siis mina kutsun üles, et kes iganes siis vastutab selle eest, et siis oleks see protsess kõnetavam niimoodi, et need kogukonnad, kes selle alusel peaksid siis nagu teie rõul ühes suunas minema, tõesti aru saaks, kuhu nad läheks. Aitäh! Aitäh!
Kolleeg Jüri Ots-Sälm, palun. Kommenteeriks veel arengu- ja planeerimiskomisjonis seda arutelu, mis toimus selle strateegia üle. Ja ma peaks nimetama, et see komisjonis otsustati, et saata see dokument siis volikokku kinnituseks ja eelkõige otsustati seda, et see väärib kõvasti arendust ja suur lootus on sellel, et avalikustamise protsessis tuleb siis, ütleme siis, nutikaid ettepanekuid ja see dokument saab palju nutikam. Ja ma kutsun ikkagi üles kõiki, et me sellele dokumendile lisandväärtust annaksime ja ettepanekuid teeks, sest sellisel kujul ma usun, et me ei saa seda strateegiat rahuldavaks pidada. Aitäh. Aitäh. Palun, kas on veel repliigi soove? Repliigivoor on ammendatud. Lõppsõna. Abilinnapea Jarno Laur. Head sõbrad, mul on üks konkreetne, üks isiklik ja kaks üldist repliiki. Ja see konkreetne repliik on selline, et on vale see väide, mis ütleb, et linna üldplaneeringu algatamisel me oma arengudokumentide muulgas strateegiaga ei arvesta. Vastupidi, üldplaneeringu algatamise dokumentis on volikogu öelnud, et ruumilise arengu põhimõtete kujundamisel lähtutakse linna arengudokumentidest muu hulgas arengustrateegiast 2030. See on konkreetne asi. Üldine kaks asja on see, et teeb kurvaks üks asjaolu. Ja see asjaolu on selline, et 99. aastast on linna arengustrateegia olnud konsensuslik ja kindlasti mitte nii-öelda parteipoliitiline dokument. Selle tõttu on tema menetlus olnud ka üpriski avatud nii huvirühmade suhtes, mida oli ka seekordne nii-öelda menetlus. Ta on jätkuvalt avatud volikogu liikmetele, erakondadele, valimisliitudele, kellele iganes. On selles mõttes kurb, et aasta opositsioonis on näiteks hea kolleegi Jüri Kõre silmad selliselt avanud, et linnavisioon, mis on olnud 15 aastat paigas, järsku on sobimatu, mannetu, vale. Ma arvan, et me ei peaks nii, ütleme, opositsiooni, koalitsiooni, partei, valimisliidu või mille iganes keskne olema selliste dokumentide juures. Veel kord ütlen, linnavalitsus ka selle avalikustamise perioodi jooksul tahab olla võimalikult avatud, võimalikult arvestav ja võimalikult kaasav. See on võimalik siis, kui nii-öelda ka teine pool on nõus olema avatud, kaasatulev ja arutlev. Nüüd isiklik on see ja viimane, et on kindlasti nagu ma ei tea, eks ole, me ei lindista vist meie neid komisjoni koosolekuid ehkki peaks. Sellepärast, et päris kindlasti ei ole ma nimetanud ettepanekuid luuletajateks ega volikogu liikmeid luuletajateks, sest paraku ei kanna enamus volikogu liikmeid luuletaja mõõtu välja. Ja veel kord tulles tagasi eelmise repliigi juurde, tahan öelda, et ma isiklikult suhtun väga suure respektiga kõikidesse volikogu liikmetesse ja ootan suure hea meele ja uudisimuga neid põhjapanevaid ettepanekuid, mis selle paperi palju paremaks teevad. Aitäh! Aitäh! Palun, kas selleks volitatutel on veel lõppsõna soovi? Ei ole. Panen, ja palun,
Ole praju. Keskerakonna fraktsiooni ettepanekul 3 minutit vaheaega. On kõigil jälle sisse võtta oma töökohad ja panen otsus hääletusele. Kes on otsuse vastu? See poolt palun hääletada. Poolt 38, palun hääletada, kes on vastu. Häältega 38 poolt 1 vastu, oleme otsuse vastu võtnud.